tamasuk nang kada parajekian itu mencegah rezeki itu orang katujuh bakal lahi dua laki bini. Jadi bila orang pengelahian itu ada mau nyaman ada mau nyaman. Tamasuk juga nang mencegah rezeki itu mengiau kawitan atau nyumpahi kawitan atau mengiau kawitan dengan ngaran sidin. Ngaran sidin kada beabah. Tamasuk juga nang kada parajekian tadi anak kada lebih beadab lawan kawitan, bepandir beaku beikam. Sudah lawan kawitan aku mai, aku behai. Sudah lawan pacaran ulun yang ngai. Asalamah tarung mendengar. Ulun yang ngai, ada nang itu makhluknya ada. Ulun nang menyaksikan melihat. Lawan kawitan, aku behai, mai nang. Lawan pacaran yang hendak ngapa? Maka kita cukup belajar kepada para wali-walinya Allah, Syekh Seman Al-Madani, Datuk Kelampayan, guru sekumpul, dan zuriyah-zuriyahnya Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Bagaimana sidin-sidin berhasil dalam menjalani kehidupan, mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita cukup dua ulama nang anum nang muda meninggal dunia. Pertama guru zuhdi, sidin Tuhan. Kita kalau melihat sidin ceramah itu pinasihat benar lah. Padahal lawas sidin ma'arif penyakit sidin. Sampai sidin berucap lawan bini sidin, yang aku ni sakit tapi kada sakit. Mantap lo kata-kata sidin. Garing dia masih kawa begaya lawan bini. Tahu sindak meninggal dunia, aku sindak bulik nah. Kena nang paling sedih nang paling kadarito aku ni bulik jin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahi, la hawla wa la quwwata illa billahi, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat, wabil khusus yang sama-sama kita muliakan guru kita Ayahanda Guru Darkuni. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala mengabulkan semua hajat-hajat sidin dunia wal akhirah sekeluarga dan hajat-hajat kita warataan, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi thumma alhamdulillahi ma'a syukrillah. Segala puji dan syukur milik Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan kita nikmat hidayah, taufik dan inayahnya sehingga kita masih bisa melaksanakan kewajiban-kewajiban dan ibadah-ibadah sunnah. Yang mudah-mudahan dengan berkah ini Allah Subhanahu wa ta'ala mengumpulkan kita di surganya bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah selalu kita ucapkan kepada baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para sahabat kerabat pengikut zuriat beliau sampai hari kiamat. Dan sebelum ulun bacakan kita pada malam hari ini, ulun terlebih dulu banyak-banyak minta maaf, tahalal, taridha, minta ampun lawan pian-pian barataan zahiran wa batinan. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid darain wa ja'alana wa iyyakum wa iyyakunna minal ulama'il 'amilin wa ja'alna rahmanu ya rahim min awliyaikal muttaqin. Demikianlah bahagian hamba dari keimanannya kepada dua asma Allah Subhanahu wa ta'ala di atas. Ia harus berakhlak dengan khauf dan raja, dua sifat yang tidak bisa dipisah sebagaimana dua sifat Allah Subhanahu wa ta'ala, Al-Qabid dan Al-Basit.
juga tidak bisa dipisah, dia juga tidak hanya menahan tetapi juga memberi. Nah, jadi Allah Subhanahu wa taala itu maha memberi dan maha menahan akan rezeki, kebahagiaan dan lain-lain. Demikian juga jika kita beriman dengan Al-Qabid dan Al-Basit, kita hendaknya selalu ingat sebagaimana telah diterangkan di atas bahwa Allah Subhanahu wa taala yang menarik dan memberi rezeki. Jadi Allah nang beri kita rezeki, Allah nang menarik kita rezeki, menarik rezeki nang ada pada kita. Nah, Allah kadang-kala memberi rezeki lawan kita, ada dengan sebab, ada dengan kada pakai sebab. Ada orang yang boleh rezeki barokat dia berusaha bercari. Ada orang nang kada boleh kada bercari tapi dapat rezeki. Mana? Orang nih hendak misalnya hendak makan, lalu nya begawi siang malam dapat duit kawan nukar baras kawan pemasak. Nah ini berusaha. Ada nang begana ajanya kada ada beusahanya tapi makan 3 kali sehari, sekalinya masuk penjara kan 3 kali sehari lah. Makanya hati-hati berdoa tuh. Ada di Jawa bang lah berdoa na berhimat dalam masjid, ya Allah ulun minta makan 3 kali sehari ya Allah. Tuntung berdoa keluar pada masjid melihat orang bakalahi umpat menangguhi. Gara-gara menangguhi tak karena tampar juga. Nah, bakal lagi kan tahu hantam tak karena asa sakit kalau membeles. Akhirnya jadi bertiga bergumpal. Nah, tangkap penjara, masuk ke penjara, diberi makan 3 kali sehari. Nah itu tuh kada beusahanya tapi diberi makan orang. Kan makanya hati-hati berdoa nih Bian. Bagus doa apa yang Nabi mengajarkan dibaca, jangan mengarang-arang serangan doa. Ada Allah menahan rezeki itu dengan sebab. Allah kada jadi misalnya anak memberi rezeki atau Allah tahan rezeki kita bisa dengan sebab kita tagawi dosa atau gawian-gawian yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, lalu kada mau kabul. Berdoa minta rezeki kada mau kabul. Tamasuk nang kada parajekian itu mencegah rezeki itu orang ketujuh bakal lahir dua laki bini. Jadi bila orang pengelahian itu kada mau nyaman lah, ada mau nyaman. Tamasuk juga nang mencegah rezeki itu mengiau kawitan atau nyumpahi kawitan atau mengiau kawitan dengan ngaran sidin. Ngaran sidin kada beabah. Termasuk juga nang kada parajekian tadi anak kada lebih beadab lawan kawitan, bepandir beaku beikam. Sudah lawan kawitan aku mai, aku behai. Sudah lawan pacaran ulun yang ngai. Asalamah tarung mendengar. Ulun yang ngai. Ada nang itu makhluknya ada. Ulun nang menyaksikan melihat. Lawan kawitan, aku behai, nang. Lawan pacaran yang hendak ngapa? Menawari ulun selalu siap sedia untuk pian. Bagaikan ambulan, selalu ada dan pemadam. Ngapang arti ambulan kita? Ambulan ya ambulan C kalau bacanya gitu lah. Apa? Ambulan. Artinya tahulah pian. Ambulan itu ngapa? Udah tahunya beritaannya. Ambulan tak? Ambulan tuh angkutan mobil. Ambu angkutan mobil. Bulan angkutan mobil jalan cepat. Ambulan jalan cepat. Artinya hendak bededesnya. Hendak bededes kita. Ambulan tuh angkutan mobil. Angkutan mobil ambulan. Angkutan mobil jenazah jalan cepat. Nah kata artinya. Itu tuh artinya la ilaha illallah. Kawitan hendak tukarakan, minta tukarakan pancok ya tuh bemamai. Bepalapian maai tukarakan pancok. Pada tahu kah gawin anak buah kipayah.
Ini bagi dua pulang amplopnya main nak kipayahin nah. Nang 10.000 jadi 5.000 pentoran pancok lah, pancok 10.000 tak kakat model main. Lawan kawitan kayak itu mewaris miskin buntung betuahai. Mudah pacaran betagi iPhone tukarkannya. Hakun je menjual kitab. La ilaha illallah. Nukar kitab aja mengeribit jualnya. Demi menukarakan yang iPhone. Minik tuh. Nah itu mewarisi miskin. Nah lalu Allah mencegah rezeki dengan sebab gawian-gawian nang kita gawi. Nah banyak kan? Nah banyaklah nang mencegah rezeki tadi. Kadang Allah juga mencegah rezeki tadi tanpa ada sebab. Nah, tanpa ada terserah Allah Ta'ala. Terserah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mendatangkan rasa sedih dan gembira, dan Allah yang menjemput roh ketika kita hendak wafat dan mengembalikannya pada hari kiamat. Nah Allah memberikan rasa sedih, kadang datang tiba-tiba asa kada nyaman hati dia. Nah ini makanya kenyamanan hati itu rezeki yang paling ganal. Musi bagaimana di atas kuburan tapi hati nyaman, nikmat. Nah kuburan di hadapan, di atas pohon, manggang iwak bauber di atas kuburan hati nyaman, daripada di atas tilam nang anyol-anyol hati gelisah. Lalu kenyamanan hati itu rezeki. Bujuran ada kejadian orang kaya begaji saban bulan, baisian anak 3, anak ketiga. Karena duitnya banyak, nang anak sekolahakannya ke luar negeri tes, punya jabatan jadi dokter, begawi di luar negeri. Jadi dokter. Yang saikong pulangan jadi pejabat. Yang saikong pulangan kuliah di luar negeri, ketiganya di luar negeri anaknya. Secara zahir untung lo abahnya dikirimi duit oleh anaknya tadi, karena sukses anaknya ada 3 tapi begawi di luar negeri. Nangaran manusia pang pastuha mamanya garing nang mama dikabari nang bertiga tadi, nak mama masuk rumah sakit. Apa jawaban yang pertama? Maaf bah, ulun kada kawan ninggalakan tugas. Kabari anak nang kedua nang jadi pejabat tadi, maaf mak bah, ulun kada kawa cuti. Dikabari anak nang kuliah di luar negeri tadi, maaf bah mak, napa ulun lagi final tes kuliah. Ketiganya kada kawa, menangis berduaan aja sampai umatnya meninggal dunia. Kata 3-nya kada kawa bulik. Nah itu orang nang begawi behuma. Nih makanya kan tahun ini jangan behuma, tinggal leman sumangkawian. Bujuran sudah pada kalau jun kamaronis tomat aja banyak nang macal rugi kalau. Mesti behuma aja gawinya, behuma. Tapi ketika nang mama nang kawitan garing, nang anak berkumpul, anak 12 ikung pulangan. Ya kalau han 12 ikung anaknya begentian. Di mana sakit mah diuruti. Nah, saya kong bawakan untok, saya kong bawakan gaguduh, saya kong bawakan pais, saya kong bawakan pancok, nah, saya kong bawakan kentaki, saya kong bawakan kalalapon, nah, saya kong membawakan jagung bebakar, nah, saya kong bawakan sawo mantah. Banyak hibah, nah, mengawani, saya kong bacakan Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Ya lah, saya kong bacakan tabarak. Tabarakalladzi. Saya kong bacakan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lengkap. Napa?
Himung, kawitan himung. Ulun pang biasa melihat orang tuh garing. Dulu berapa anak? 12. Masya Allah. Bayi ulun sampai ke rumahnya, hibak rumahnya. Hibak, sabak rumah lawan kanakan hibak. Dulu siapa bertani? Anak cucu, minanto. Hibak rumahnya 12 anak. Kau mulai main bel gini. Hah? Dan rame, Masya Allah, tabarakallah. Itu kebahagiaan. Lalu ujur nang sugih tadi nih, sampai biniku meninggal, kan bahasa Indonesia bang satu. Sampai istriku meninggal dunia, 3 orang anakku yang secara dunia mereka sukses, ternyata kami kada bahagia. Ternyata aku salah. Salah apa di sini? Akhirnya nang anak bertiga tadi besian cucu, beliau ambil cucu tadi, beliau sekolahkan ke pondok pesantren, beliau sekolahkan ke sekolah agama. Akhirnya napa? Ketika sidin sakit, ketika sidin uyuh, siapa nang mendangani aku ke masjid? Cucu nang membawa sidin ke masjid, cucu nang membawa sidin ke majelis taklim, cucu nang menemani sidin. Masya Allah, ternyata ujar sidin, anak yang dibekali dengan agama itu insya Allah membahagiakan kawitannya dunia wal akhirah. Sama ada itu anak mendoakan kah kada kah lawan kawitan. Makanya kita nang sudah baisian kawitan nang meninggal dunia itu mun kada hendak ngalih itu berdoa kayak ini. Ya Allah, barotaan amal ibadah nang ulun gawi mun ada pahalanya, ulun hadiahkan pahalanya ya Allah barotaan mulai demini sampai ulun mati desan arwah mama, abah, kai, julak, acil, pak irti, pembakal, irwi, irika, bipidi. Buti berotaan. Kenapa? Nang membuat kur ngapa? Dapat bantuan BLT. Ya kalau dibuat bertanya baikan apa sambet di borotan. Acil anu sambet ya tulis borotan. Kali lagi tuh. Jadi itu otomatis online sudah transfer terus. Ujuran. Nah kadang-kadang lagi pian toh. Jadi ngapan nang pian menggawi kebaikan dapat harus arwah-arwah tuh. Makanya salah satu nikmat nang nyaman keberuntungan bagi umat Rasulullah, dia meninggal badahulu meninggalkan anak, bini, cucu nang soleh dan solehah. Itu nikmat. Buliknya bedulu ninggal bedulu, tapi nang hidup banyak mah hadiahi mangganang. Itu nikmat nang luar biasa. Mungkin itu kita matian ha bedulu ya Allah. Ya Allah, Rahman ya Rahim. Nah itu kesenangan, kegembiraan, kesedihan. Sedih di dunia masih banyak kawan. Sedih di dunia ada surangan. Sedih di dunia ada aja nang hatun membantu. Coba kita pikirkan, mun sedihnya dalam kubur kayak apa? Sedihnya di padang mahsyar kayak apa? Sedihnya kada kau menjawab pertanyaan mungkar nangkir kayak apa? Sedihnya ketika melihat amal buruk catatannya lebih banyak daripada amal kebaikan. Sedihnya bagaimana melihat siratal mustaqim, belum lagi melewati siratal mustaqim. Ini yang harusnya kita pikirkan. Makanya jarang orang-orang yang ingat dengan perkara yang demikian tuh huru hara akhirat tuh sedih taungot dahsyatnya. Ini nang harusnya kita sedih, ini nang harusnya kita kada nyaman. Nah, lihat kubur, lihat kematian, jangan semalam ada sidin ini kada ada lagi. Dan Allah yang memberikan kegembiraan. Mudah bagi Allah nang sedih Allah ulah bahagia, nang bahagia Allah ulah sedih. Maka kadangkala orang sufi itu berpikiran mereka pikirannya ke depan. Mereka menghindari nikmat-nikmat. Karena kadangkala nikmat yang Allah Ta'ala julung, awalnya nikmat bisa akhirnya jadi bala. Jadi maulah kita sedih, awalnya gembira, bisa maulah kita sedih. Contoh, kita diberi Allah Ta'ala rezeki sepeda motor Honda, gembira, himong dapat Honda. Tapi ketika dipakai itu Honda, maulah kita tabrakan, maulah kita kecelakaan, sedih. Nah,
Maka nikmat tadi ketika kita diberi Allah Ta'ala nikmat, syukuri nikmat itu agar nikmat itu selalu membawa kebahagiaan buat kita. Dan Allah yang menjemput roh ketika kita hendak wafat. Barotaan kita mati, meninggal dunia, wafat. Lalu bagaimana kita cari? Bagaimana mendapatkan kematian yang indah? Banyak orang meninggal dunia nyaman. Ada orang meninggal dunia waktu sujud, meninggal. Waktu baca Al-Quran, meninggal. Waktu berzikir, meninggal, nyaman. Waktu khutbah, meninggal. Sembahyang, meninggal. Allahu Akbar, jumbang. Banyak orang nang mati-mati syahid. Orang mati beranak, meninggal, bagus. Atau imbah beranak belum lagi habis nifasnya, meninggal dunia, bagus. Orang betianan meninggal dunia, bagus. Jangan berdehat. Ini kematian nang indah. Banyak juga tuh. Waktu mabuk meninggal, na'udzubillah. Waktu jugit meninggal, na'udzubillah. Waktu buka aurat meninggal, na'udzubillah. Waktu melakukan maksiat meninggal, na'udzubillahi min dzalik. Maka kita selalu berdoa, Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah. Minta husnul khatimah. Dan mengembalikan roh nanti Allah pada hari kiamat dikembalikan. Nah ini yang kita pikirkan kena. Kita merasakan antri di dunia aja uyuh. Ulun membawa abah ke rumah sakit mah antri mulai jam 6 sampai parak tengah hari, ngangal mah hadangi. Padahal bebas nak makan minum kemana bekipas angin beesi nyaman, tapi pusang sampai saking pasien yang lain tuh stresnya. Perawatnya uyuh juga kebanyakan pasien. Mangiau ngaran nah aja Ibu Murni jadi entah Ibu Murni maju kai ibu kah bapak kah Haji Sidin. Sekalinya Sidin ngarannya Haji Murni lelakian. Habis tawan mendesau beretaan ulun tertawa abah tertawa dem hati perawat tuh Murni itu bebinian Ibu Murni jadi tuh maju kai nih ibu kah bapak kah Haji Sidin pian kah apa Haji Sidin. Ya Allah ada kan perawatnya gini uyo sampai saking uyuhnya ada orang membawa kawitan nih bedorong pakai kursi roda bedorong nih saking sin bingung tuh mah antri di rumah sakit tuh bingung kan kasini kasitu nganga hendak mah ambil obat ke apotek tak masuk dalam WC. Kan bingung nganga ini rumah sakit yang di Nagara jadi apa lagi di Benjer yang luas tuh begini. Nah dorong masuk ya bapak masuk ditunjul kawitan sudah dia dokter silahkan keluar sini sorangan kawitan ditinggal dalam ruangan abut perawat apa abah pinter tinggal ya kajalun abah keluar kan saking bingungnya itu cuman antrian di rumah sakit minik itu pun gratis ya kan BPJS ya kan gratis tuh pada bayar coba bayangkan apalagi bayar mana garing mana ma antri mana bayar kan pemantang banyak nang garing digaduh kada sabar pulangan ya Allah gigi pulang sakit ya Allah rastong pulang bau umpat ya Allah dimamai dokter pulang. Oh malang ke penderitaan ini cuman di dunia lalu kayak apa karena di padang mahsyar tuh kayak ngapa kita la ilaha illallah. Maka mulai demi ini mumpung Allah Ta'ala berikan umur lawan kita cari amalan-amalan nang maulah kita mati nyaman tuh atau amalan nang maulah hidup nyaman mati nyaman fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Nah maka doa itu juga jangan tertinggal. Sujud terakhir dibaca Rabbighfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Itu doa nang jangan ditinggal. Banyak lagi doa-doa nang baik.
Janganlah lupa diri kita ketika menerima nikmat. Jangan lupa diri nikmat Allah Subhanahu wa taala, karena Dia kuasa menariknya kembali atau menahan nikmatnya bagi kita dengan qabidnya. Jangan kita lupa diri ketika Allah memberikan nikmat. Banyak orang yang diberikan nikmat lupa diri kada ingat lawan Allah. Ujungnya lebih menyedihkan dan menyakitkan daripada ketika mendapatkan kegembiraan mendapat nikmat tersebut. Sudah banyak tuh contoh-contohnya. Karena Allah bisa mengambilnya dengan tiba-tiba, maka kita dilarang berbangga diri. Juga jangan terlalu bersedih dan jangan berharap kepada orang lain jika mendapat kesempitan hidup, karena Dialah yang basitul yadaini bil atiyah, meluaskan pemberian bagi hamba-hambanya. Ya basitul yadaini bil atiyah, wahai Allah yang meluaskan pemberian bagi hamba-hambanya. Jadi bagus ini ketika orang dapat musibah, dapat ujian, dapat masalah, baca ya basital yadaini bil atiyah. Banyak-banyak membaca ini. Allah yang meluaskan pemberian. Tidak ada orang hidup tuh tanpa masalah dada. Fir'aun aja bermasalah hidupnya. Kadada orang hidup tuh kadada berujian dada. Pasti ada ujian, pasti ada musibah, pasti ada bala bencana. Kita mencari ilmunya ketika kita dapat ujian itu kawa bersyukur dan sabar lawan Allah Ta'ala. Orang-orang nang ma'rifah bila sehari semalam tuh kada dapat bala musibah sadih. Orang-orang yang dekat dengan Allah tuh bila kada dapat musibah sadih. Karena kehidupan itu jalur orang bahari ada pahit manis asam masinnya dalam kehidupan dunia. Bila masin ya kada nyaman, manis ya kada nyaman, hambar ya kada nyaman, pahit beratan kada nyaman. Tapi bila pian digabung lah, ya lumbuk dibuat, lumbuk habang, lumbuk hijau, bawang bebenam, acan bebenam, digabung tak? Dibuati pulang raiko, dibuati pulang piksin, dibuati uyah, dibuati pulang hampalam, dibuati pulang binjai. Nah, jadi ngapang ini muak kucing sekolah. Ya Allah, imbah itu pulang tarung bebenam, haruan bepanggang, ayo gangannya gangan waluh, napa lagi pian? Kan ada paresnya lalu tuh nang maulah nyaman, sebuting-buting jangan mau nyaman. Kenapa ada musibah? Tuh sekira dunia jalan, sebuting ja, ada nang garing, bangkrut dokter, tutup rumah sakit, berapa perawat nang diempihi, berapa perusahaan ubet ampih, ya kan? Sebuting ja penyakit ja. Ini kupit ampihan, berapa nang bujul masker ampihan bangkrut. Bujuran juga, sepupu ulun bujul masker, tahu hutang-hutangnya, kenapa julun? Kada payo lagi masker aja. Kok sinjulah kupit hilang. Ini maulah dunia jalan. Lalu kayak apa ketika kita sakit? Kita kawa sabar. Ketika kita dapat musibah, kita kawa ingat dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita mendapatkan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala, kita selalu ingat dengan Allah Subhanahu wa taala. Dengan cara beribadah digunakan nikmat itu untuk membantu agamanya Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah Allah taala itu memberi bagi hamba-hambanya. Jangan kecil hati. Ulun gurui beribadah kulir dahnu kada ingat lawan Allah taala, dahnu tagawi dosa gurui, dahnu tamakahan nang kada baik. Surga juaka kon ini jesiden. Surga juaka. Padahal aku ni ngaran sudah jannah aku jesiden. Bujur ngaran jannah ipar nariyah. Aku laki Firdaus di Sidenhan, laki Firdaus. Ya Allah,
Cuman aku di sini kada kawa tinggal gula sakal. Sakal itu nggak kak. Sakal. Cucu di ngarani Wael. Buyut di ngarani Hutama. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Anda baik sangka jalan Allah Ta'ala. Banyak kita takutan lawan Allah, banyak mengharap lawan Allah. Bila pas pintangan tagawi maksiat, takut lawan Allah. Bila pintangan kita beribadah, nah di situ mengharap diterima ibadah kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kita cukup belajar kepada para wali-walinya Allah, Syekh Seman Al-Madani, Datuk Kelampayan, guru sekumpul, dan dzurriyyah-dzurriyyahnya Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Bagaimana sidin-sidin berhasil dalam menjalani kehidupan, mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Kita cukup dua ulama nang anum nang muda meninggal dunia. Pertama guru zuhdi, sidin Tuhan. Kita kalau melihat sidin ceramah itu pinasihat benar lah. Padahal lawas sidin ma'arif penyakit sidin. Sampai sidin berucap lawan bini sidin, yang aku nih sakit tapi kada sakit. Mantap lo kata-kata sidin. Garing dia masih kawa begaya lawan bini. Tahu sindak meninggal dunia. Aku sindak bulik nah. Kena nang paling sedih, nang paling kada ridha aku nih bulik jin guru Rashid di sini. Rashid Ridha, guru Haji Rashid Ridha di sini. Karena kan dengan berdahulu sampai nang bini berucap, yang ulun haji nang berdahulu bulik. Apa jawaban bagi? Jangan menikam berdahulu kau penikam sasat, baik aku berdahulu mairit di sini. Kau aja tuh di ICU tuh begaya nang kakak itu waktu garing kau aja. Mahimungi bini, ya Allah. Lah kita kada garing udah namang gaduh uyuh mamayah pulangan, ya Allah ya Rahman ya Rahim. Bini menyuapi tak salah suap nak getah harga tenang bini menyuap tak hidung membuat bubur tak hidung ya pak, saking takutannya nih laki bumamay na limut sasingot. Maka jangan waloh pulang. Ya Allah ya Rahman, la ilaha illallah. Almarhum guru kapuh tuh, almarhum guru kapuh tuh sampai sidin meninggal dunia. Kita kan tahu sidin tuh garing. Maka sebaik-baik seorang ahlul ma'rifah adalah orang yang sanggup menyembunyikan musibah sampai orang terdekatnya pun kada tahu musibah sidin apa. Jangan pian kira guru-guru nang dilihat himung tuh kada bermasalah, padahal sin masalah gin banyak pada seorang. Makanya di bawah cinta tawa. Kepala lagi besamut. Kemudian daki gula betul kupiko. Ya Allah Rahman Rahim. Tapi sidin kawa masih tersenyum bahagia menutupi musibah tuh. Coba lihat apa yang Allah beri. Makam sidin banyak nang menziarahi, banyak nang mahadiahi. Itu keuntungan nang ganal karena sabarnya sidin-sidin tadi. Mudah-mudahan kita dibahagiakan oleh Allah dunia wal akhirah, kabul segala hajah, mati beriman, husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Wallahu alam bisawab. Minta halal, minta ridha, minta maaf, minta ampun, barilan zahiran wa batinan. Al-Fatihah.